all there is inside to me, don't know. Different to the child with the smiling photos. Made some decisions, some wrong, some right. Now strangers for my number when I'm sleeping at night. Esiteks mä tahan vabandada, et umbes 2 nädalat ei ole videot tulnud. Üks põhjus oli see, et ma olin nädal aega haige ja ma ei, nagu tegin kõike muud, mängisin ja sealt tegin oma asju. Mul ei tulnud mõtetki pähe, et videot teha. Nüüd see teine nädal on suht see koolis nagu järgi jõudmine selle ajaga, mis ma haige olin. Nüüd ma nagu suht proovin parandada seda, aga nagu see on 9. klass mul, nii et nagu sellise pause tuleb veel, ma arvan, lihtsalt. Ja, nii. Enne kui me lähme video juurde, siis mu klassivend tahab osta arvutit mingi 600 eurist oli vist. Te võite oodata seda, mis nagu selle video, et nagu ma nagu tein pilte äkki või siis võibolla vaatab, võibolla filmin, kuidas ehitan ja võtnud seletan, kui nad olete sellest asja küsinud ja ma saan aru, et te tahate seda ja nüüd ma proovin, ma annan endast parima, et seda teha ja ja ma ei tea, see on suht kõik, et nii. See, need mängud, mis siin taga jooksevad, need on ikka nagu selle video kohta, praeguse video kohta, mitte selle arvuti kohta, mis ta ostab. Nagu lihtsalt ma arvan, mõni teist mõtles, mida vittu. Nii. Täna teen video umbes 740 eurosest mänguri arvutist. Hinnad on muutunud ja sellel on kahtlane hinnapunkt selle sama põhjuse pärast, mis oli ka eelmine. Ma arvasin, et 650 see saab 600 ja selles ja arvasin, et selle saab 700. Noh, ja siit hästi arvatud. Panen kirjeldusse linki, mis näitab, kui palju sa jõudlust juurde saad. Protsessoriks võtame i5-4590. Tegu on uue Haswell Refresh protsessoriga, millel on parem termopasta. Sellel mõtlen seda, mis on tuumade ja soojuse eraldaja vahel. Sellel on paremad temperatuurid kui selle eelkäijal 4570 ja ka 100 MHz kõrgem kiirus, mis annab siis lõpuks 3,3 GHz. Ma olen saanud üle suht oma MSI fanboyismist ja valin emaplaadiks Gigabyte GA H97M HD3. Haswell Refresh nõuab H97 kiibistiku, mis toetab lisaks veel tavalist Haswelli ja tulevast 5. generatsiooni. Toetab maksimaalselt 16 gigabaiti, mängurina sul ei lähe nagu nii rohkem vaja. Ja isegi kui läheb, no hakkad millegi muude asjadega tegelema. Näiteks videotöötlus, pilditöötlus, virtual machines, mida iganes. Ja sa tead seda ise, kui sul läheb rohkem kui 8 gigabaiti vaja. Sellel on ka 603 porti, kõik jooksevad endale vastavatel kiirustel, milleks on 6 gigabaiti sekundis. Ja lisaks ka veel 4 USB 3 porti ja 2 USB 2 porti. Kõva kettaks võtame Western Digital Blue 1 terabaitise. Et kõik on öeldud juba põhimõtteliselt sitaks hea töökindel ketas ja nii edasi. Videokaardiks võtame Sapphire Dual X R9 280X. Võtan just selle 280X sellepärast, et see on hetkel selle video tegemise ajal 255 eurot ja see on selle soodusind. Kui see pakkumine lõpeb, siis soovitan osta hoopis 3X versiooni, mis on 10 euri kallim ja siis tuleb selle arvuti koguhind 750 eurot, kui te võtate selle 3X versiooni, kui selle soodusind saab läbi. Mõlemate linkin ma näen kirjeldusse ja ka nende võrdlused.
Selle kaardiga sa saad maksid ükskõik millist mängu peale Crysis 3, Watch Dogsi, Company of Heroes 2 ja Total War Rome 2. Aga need kaks viimast on suht tundmatud, nii et ma arvan, et teil vahet väga ei ole. No, you get the point. Sa saad põhimõtteliselt kõike maksida. Põhimõtteliselt. Mäludeks valisin Crucial Ballisticsi 2x4GB kiti. Ma kasutan seda suhteliselt igas oma pildis ja seda põhjustega. Heade põhjustega. Toiteblokiks valisin Corsair CS5550M. Vähe järsem toiteblokk, rohkem vatte ja parem efektiivsus, muidugi on see modulaarne, mis aitab ehitamisel, eriti uutelehitajatel, väga palju. See toiteblokk läheb umbes sinna CX-seeria ja RM-seeria vahele, nii et nagu see ei ole just parim, aga see on ikka hea, aga see ei ole ka maailma kõige halvem. Et minu korpuse valik on Cooler Master N200. Ma valisin just selle, sest ma olen mingil määral Cooler Masteri fanboy, sest nad teevad häid protsessori jahuteid ja ilusaid korpuseid. Üks on siin sellel on kaasas kaks ventilaatorit, üks ees ja teine taga. See toetab mõlemad eelmainitud videokaarte. Ehk siis ükskõik kummas sa ostad, see mahub ikka sinna sisse. Ja protsessori jahuteid kuni kõrgusteni 160 mm. Ehk siis kui te tahate nagu uuendada ja te vaatate selle jahuti neid spetsifikatsioone ja näete, et kõrgus on alla 160 mm, siis see tähendab, et te saate selle sinna sisse lükata. See ei olnud mingil määral nagu see suurte inimeste nali, aga nagu see oli just kogemata tuli niimoodi igast. Kui teile see video meeldis või see aitas teid kuidagi, siis pange like ja jätke konstruktiivset kritisismi ja näeme järgmises videos. Head aega!